Rhys Jones dwi. Dwi newydd orffan blwyddyn ola yn ysgol gyfun Llangefni, newydd orffan chweched dosbarth, ac o'n i'n rhan o'r prosiect WICI Môn blwyddyn dwytha ar gyfer yr her gymuned, ar gyfer BAC, lle nathon ni greu clwb WICI Môn i ddysgu pobl i greu erthygla i reid i fyny ar WICIPEDIA Cymraeg. Dwi am ddangos chi sut i greu penawdau a dolenni ar WICIPEDIA. Felly, nawn ni ddechrau trwy mynd i'r pwll tywod, oherwydd dyma lle dwi am fod yn ysgrifennu. Mae'r pwll tywod yn ardal sgyn pob defnyddiwr, a mae'n ardal lle mae'n bosib i chi just chwarae rownd efo Wikipedia os da chi'n mynd deall yn iawn o'r dechrau, yn hytrach na newid erthygl sy'n fyny yn fyw. Mae'n bosib i chi just neud beth bynnag da chi isio yn y pwll tywod, a dio ddim ots os mae rhywbeth yn anghywir, neu da chi ddim wedi gwneud rhywbeth yn gywir, ddim ots. Felly, na i fynd i fyny i golygu cod o dudalen i ddechrau fo. Ar y top, mae gyda ni'r teitl. Mae bob erthygl efo teitl sy'n cael ei reid, a does o ddim modd newid hwnna, felly sy'n angen poeni am hynna. O dan y teitl, fysa ni jyst yn rhoi gwybodaeth cyffredinol. O'n i'n meddwl sy'n ni'n sgwennu erthygl am yr ysgol eisi, felly dwi am wneud o amdan ysgol gyfun Llangefni. Oherwydd mae rhywbeth dwi'n gwybod dipyn amdan. A mae hyd yn syniad da i chi sgwennu erthygl am rhywbeth da chi'n gwybod ychydig am. Nawn ni ddechrau gyda jyst chydig fel enghraifft chydig gwybodaeth cyffredinol. Da ni gyda'r gwybodaeth cyffredinol, ac o dan hynna mae posib ychwanegu penawdau. Fysa penawdau yn dangos gwybodaeth chydig fwy specific, ella ar hanes am yr ysgol, faint o ddisgyblion sy'n ar y funud, sy'n gallu bod yr prif athrawon yn y gorffennol. Felly, i greu penawd, i ddechrau, rhaid rhaid 2 hyfalnod, neu arwydd yn hafali, a wedyn ysgrifennu yr penawd. A wedyn, i gau y penawd, rhaid 2 hafal arall. Felly, da ni'n dangos lle mae'r penawd yn dechrau, a lle mae'r penawd yn gorffan. Os da ni'n mynd i edrych ar y rhagolwg, da ni'n gallu gweld bod yr gair hanes rwan yn penawd yn fanna. Felly, o dan hynny, mae'n posib sgwennu am hanes yr ysgol. A wedyn, mae hefyd posib gwneud is-benawdau o fewn y penawdau. Ella da ni eisiau mynd i hanes fwy specific, enghraifft. Y prif athrawon sydd wedi bod yn y gorffennol sy'n ni yn creu is-benawd. Sy'n ni'n rhaid 3 hafalnod. Yr beth ni am alw'r is-benawd, prif athrawon. Ac i gloi yr is-benawd, fysa ni reid 3 hafalnod arall. Fysa ni hefyd yn gallu reid is-benawd o fewn yr is-penawd yna, a da ni jyst yn neud 4 hafalnod cynt a 4 hafalnod ar ôl yr un peth ac yn y blaen ac yn y blaen. Dyna sydd i greu penawdau. Mae penawdau yn bwysig iawn oherwydd mae o'n rhannu'r erthyglau i fyny i rannau sydd yn haws darganfod y gwybodaeth, neu dod o hyd i'r gwybodaeth da chi'n trio chwilio am. Os da ni'n edrych ar sut mae hynny'n edrych o'n dangos y rhagolwg, da ni'n gallu gweld mae gyda ni teitl yn y top, da ni'n methu newid. Dwi wedi rhoi chydig o wybodaeth cyffredinol. Wedyn mae gyda ni penawd ac chydig o wybodaeth am hanes yr ysgol. A wedyn mae gyda ni prif athrawon, a da ni am sôn am yr hanes y prif athrawon, oherwydd mae'r is-penawd na yn fanna. Nesa, o'n i symud ymlaen i pam da ni angen dolenni a sydd i greu nhw. Mae dolenni yn bwysig iawn, mae'n cysylltu erthygla tuag at ei gilydd mewn ffordd. Da ni'n darllen erthygl am ysgol gyfun Llangefni er enghraifft. Da ni wedyn yn gweld Ynys Môn. Ella bod ni eisiau gwybod fwy am Ynys Môn, a trwy ychwanegu dolen, da ni'n gallu clicio ar Ynys Môn, a fysa mynd ni at yr erthygl amdan Ynys Môn. Mae yna ffordd syml iawn o ychwanegu dolen. Os da ni eisiau ychwanegu dolen amdan Ynys Môn, fysa ni'n agor y dolen, 2 braced sgwar, a wedyn 2 braced sgwar yr ffordd arall i gau y dolen yna. Mae'n rhaid yn siŵr bod yna erthygl ar enw Ynys Môn, neu dydy'r dolen ddim am weithio, os da ni'n trio fo rwan. Mae yna erthygl am Ynys Môn yn bodoli, mae'r erthygl amdan Ynys Môn yn ogor os da ni'n clicio ar y dolen. Weithiau, dydy beth da chi wedi sgwennu ddim yr un peth a teitl yr erthygl da chi eisiau reid y dolen ar gyfer. Er enghraifft, os oes rhywun wedi sgwennu dim ond Môn Mam Cymru, fysa fo ddim yn gweithio. Mae'r dolen yn goch sy'n dangos dos a ddim erthygl efo'r teitl yna. Os mae hynna'n digwydd a ydych chi'n gwybod, mae yna erthygl, o dydy'r teitl ddim yn yr un peth, mae yna posib gwneud hynny. Felly, os ydych chi ar ôl o yn reid y symbol, dim ond llinell ydi o. Os ydych chi'n reid y symbol yna, a dyn ydych chi'n gallu reid ydy yr enw yr erthygl wedyn. Erthygl, da ni eisiau rhoi dolen tuag at, ydy y darn cychwyn, wedyn mae gyda ni'r symbol llinell,
i lawr yma. A wedyn mae gennym ni be da ni eisiau dangos ar yr erthygl. Yr sgwennu da ni eisiau dangos ar yr erthygl. Da ni'n edrych ar hynna wan. Da ni'n gallu gweld bod yr dolen yn gweithio ac bod y dolen tuag at yr erthygl Ynys Môn, ond da ni gyda enw gwahanol ar gyfer o. Mae'n bwysig ychwanegu dolenni tuag at darnau o wybodaeth neu geiriau ella fysa pobl eisiau gwybod fwy am. Enghraifft, sy'n ni'n gallu dolen ar gyfer ysgol uwchradd, dolen am Ynys Môn. Os ydyn ni'n sôn am ysgol Ynys Môn, eto fysa yna ddim angen rhoi dolen arall ar gyfer o, oherwydd da ni gyda dolen yn barod. A dyna sut da chi'n creu penawdau a dolenni ar WICIPEDIA. Dwi'n gobeithio hwn wedi bod yn chydig o help. Diolch yn fawr am wrando ac ewch ati i greu fwy o erthyglau Cymraeg. Swn i hefyd yn hoffi diolch i Wikimôn am roid y cyfle yma fi ac i Aron Morris o Wikimôn ofyn i fi recordio hwn i chi.